sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned and managed by Ani Barasina and Puli Bagapuro. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely. Muli, ito ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, naninindigan na ang gamot at pagpapagamot ng mga Pilipino dapat libre, dapat sagot ng gobyerno. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito po si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ka sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Luz Esparcia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA; Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Batik Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Milano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA. FX License Sound, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asin Platica ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica ni Philip Parasena.
Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indo Gabos. Pet sa 7 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita ni na Sabado. May banya to sa lado technical si James Oco, sa information si Chief PSD Jimmy Guanzon, sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan sa downtown area ka na siyudad din Iriga, yan sa Iriga City Public Market, asin man digdi sa Rinconada area, asin bilog na probinsya kan Camarines Sur, yan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Kumusta po kamo? Malumluman na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, pero mayo manin na raot nin panahon. Tadawa nga ni grabe na po ang uminagis sa tuyang mga sakit, kadipisilan sa buhay dahilan kan mga kalamidad. Nakakasurvive pa man giraray kita. Sabi nga ni kan iba, Bicol, Uragon. Kaysa na maging urag-uragon na malaki ton uyam. May makonsuelo man minsan dyan sa mga kabukidan. Kasud ma. Para nagtalikod ako, nagtuba ako kan batag, tigwa man nagsasalisi tulos. Bungkukan pig para karalot na naman. Mahal kan bungkukan ngunyan. Halos nagrarani na nin gatos an kilo. Dahil pa nga ni pwedeng gusihon, ay tapig para kabkab na naman kan mga para kabkab dyan sa Santiago. Labason pa na sa Burobasket, so mga bungkukan pangani pwede ta saradit pa kundi talagang nya ko grabe ang pangangai po kay ning mga paraikit na ini na Malaysia hanggayon na may tao na sibol iwinalat itong halos kabangang sakubag mga Burobasket baga na laganan ita tuman natong pigsako na mga pig para garab so natong nahuban sa nanin laying ay pambihira niya ako itong mga daonin batag na lang talaga niya akong grabe ang pagtios digdi sa barangay Santiago Ciudad kan Iriga daing patawad maski dahi pa pwedeng gusihon patag kun ano-anong pwede nindang pagkakitaan pakinabangan. Diyan iba, garubako naman yan na pangangaipo, kahugakan, tapig paparatandaan ang naghihigos. Maray kun mga 3 beses, 2 beses na pangangaipo yan. Pero yan na intero ng rinarada, salo sa pagtatalikod mo, gusto, yun ang manggosi, ay pambihira niya akong buhay ini. Para basingan ko nga ni nagkapirang aldaw tapos itong mga sanga na nakakatahob na ta sige sa nagayudan pahuroypli kan iba pero may sa kabalang sige sa nan surok-surok duman sa duot ay mga buisit niya ako ini mga paraikit na ini mayo na yung ibang inidop-idop tinan pigpaparatandaan pag nahiling na yaon gayud ako ay yaon pa nga ay niya ako pag arog ken sa barangay talagang pwedeng matibtiban mo pag nadakop mo pag arogan top-topanin kamot kaya palan sa ibang nasyon pag parahabon pinuputulanin kamot yan na nga po na kamot putulan. Eh, dapat digdi arog man kayo nanlay sa Pilipinas grabe na po ang parahabon digdi kundi an masakit digdi sa tuyang nasyon ang mga parahabon da edukado an iba mga yaon sa posisyon yan ang matitindi ning mga dikit-dikit sa naman ng mga hinabunan na ini mga pagkakan
Ano ba, mga gutom gayon, kaya aruganan ginigibo. Pero ining mga parabon niya to sa gobyerno, na iba talagang tuso, yan ang mas malala. Tapos ini pong mga politiko niya to, na iba, sige sanan parayaman, pabasog sa puder, kaya mahiling mo baga duman sa Kongreso, sa Senado, ano iba pong mga congressman, mga senador, abang tataba na, kadarakula na kantulak, pati ang lalawgon, abang ihibog na. Masa na sobrahanin kakan, sige sa naman turukaw-tukaw. Tapos, grabe ang receiving mga sweldo. Pero kayan, igwapa yan ng mga discretionary fund na napod kay kan panahon, discretionary fund. Ngunyan, binago sa mga pangaran, iyo man giraray, kinukurakot man giraray ang kwarta para sa budget na yan. Ito nga ni, naging BUB, bottoms up budgeting. Pinag-divert siya na sa discretionary fund. Kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, ngunyan, mas malala, tayo gwapang intelligence fund. Namak mong mga kalukuhan po yan sa gobyerno. Kaya ni pala na pamilya Duterte, kan panahon, tuod sinda na igwang intelligence fund, mayor pa sa Nakandabaw, si dating Presidente Rodrigo Duterte. Kung iisipon baga, igwa sa naman in intelligence fund, dapat Presidente. Ano ta pati Vice President, asin iba pang mga ahinsya kan sa tuyang gobyerno, naggagaramit na kan intelligence fund. Diyan po ang pinagngangalas niya to. Ano yan taarog na ken ang sistema kan paggugobyerno digdi sa satuyang nasyon. Kaya bakong makangalas na an iba poderoso na ta. Grabe ang kwartang binabudget sa senda para sa intelligence fund. Yan po ang dipisil digdi sa satuyang nasyon na dapat ko ta itabang na duman sa mga nangangaipo. O an iba, sige sanaan pasiram-siram, basta yahay ang buhay ninda. Perming may kwarta, perming nasa posisyon, napapalibutan nin bantay, an iba nga ni, bantay sa lakay. Kaya nagrarahay na kan buhay, sige sa naman ang turukaw-tukaw, kan mga nakapalibot na bodyguard kan mga politiko, an iba. Mayo man mga trabaho, an iba, taga-timplahan na nin kape. Ayahay ang buhay. Mga retire ng militar. Nagtatrabaho pa, nag-aalalay sa politiko ay pambihira. Pero, kumbaga, pensyonado na yan. Ako po may mga bistado, Marines, Army, nagiging alalay nin politiko pagre-retiro. Ay niya, ako bako na ining makatarungan, tigpapara, kumbaga grabe na ang nakukuaninda kan pagparatrabaho sa gobyerno, nagretiro. Dahil pag-iraray na kontento, alangkaw na mga pagre-resibiken na mga pensyonado na. Nagiging alalay pa kan politiko dyan sana, marisa muna na ano yan, pangangaipo o desinda nakukontento sa indang pagkabuhay bilang sarong empleyado kan sa gobyerno. Kaya bagan ni ba, halos sa buo ng magretiro. Retiro na nagtatrabaho pa sa LGU. Yan po ang realidad dyan. Kaya rin mababago ang sistema kan paggugobyerno digdi sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Wasa, perming kulang, dahil sinda nakukontento. Kaya ito nga ni, nagirumduman ko, nag-iiriwal na para sa award kan Tinagba Festival, digdi sa siyudad kan Iriga. Si, kunyan, punong barangay Antonio Serrano, retired colonel. Tapos si Benji Nagrampa, kana San Vicente Sur. Ito pala, hindi siya nagkakairintindihan duman sa ginastos kan Tinagba Festival, tapos so nako ang award na gustong sabihin so sa Roman makadakol. Ta dumanda piggibo so float ay pambira niya ako. Kaya soya man so sarong kapitan.
ako bagangan nagparagastos dakol tapos ngaya arog pa kayan ay pambihira. Kaya ini po ang depisil digdi po sa tuyang nasyon ta. Perming kulang dawa mayaman na dahil nagkakakontento sa indang mga pagkabuhay. O isipon na sanaan mga empleyado kan gobyerno, haralang kawon ang sweldo kan iba ta mga opisyal. Pako sanang sa DepEd, maging sa military. Gusto baga magretiro o ugod-ugod na 65 years old na dapat 60 years old pwede naman magretiro. Oh, an sige lugod an pa-extend kan retirement ito pong mga aralang kaw na opisyal kan sa tuyang gobyerno. Anong gustong sabihin ko? Hindi, sinda nakukontento. Taalang kaunan mga sweldo. Gusto pag-iraray, magparatiner sa puder dawa, gos-gos na. Dahil naman nga ni kayang gampanan sa iyang trabaho. Yan po ang realidad, digdi sa tuyang nasyon. Taan ibabaga, mga retirado ng colonel, general, tapos naglalaog sa politika. Ang pag-una ninda, marayaman sindang maray sa politika. Konsumisyon sa nangani kung niisipon. Sa bako man tol-tol ang sistema kan politika sa Pilipinas. Ang isip, perming nasa puder, magpayaman. Sa kung tol-tol ang sistema kan pamumulitika po, digdi sa tuyang nasyon ay dahil man gayud matios na marhayan ibang mga Pilipino. Kadakol nagtitios, darakan grabing pamumulitika, digdi po sa Pilipinas. Yan po ang katotohanan na nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Kapag bako kang kaalyado, ay kung matawan kanin mehoras, maray. Kung day, sorry. Kadakli bagaan natatawanin dakol na mehoras kung sisay pa itong mga dukot sa politiko na or igwahon man. Iyulugod po ang nakikinabang na marhay. Tapos ining mga retirado na, ibubugtak at retire na, ibubugtak pang opisyal kan gobyerno. Ay santisimang buhay ta ini. Kumbaga, dahil na nagsarawa, grabe ang sweldong nare-resibian, pensyon. Ay pag-iraray mga nakukontento. Kaya nga ni po ang nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Kadakol kan mga hobby na graduado, pasado, istambay. Kada man pinapaborelo kan mga yaon sa posisyon. Na dapat ko man yan ang iposisyon na. Sa pulis sana, sa nurse. Kadakol bagang mga graduado ngon yan, dahil man nakakaralaog sa trabaho. Tigpa para padipisilan, kunyan, perming mag-income ang gobyerno. O digdi sana sa mga exam na ini. Ini yung mga sa Professional Regulation Commission. Ini yung mga sa board exam. Kunya na nindo. Kahit tumayo man ang mga review center na yan. Kunyan, puro na sa review center. Kadakol nakakapasar. Alagad pag nakapasar, mayo man ng mga nalalaugan na trabaho. Turol-tulan daw na paggugobyerno yan. Na dapat tabangan kan gobyerno. Ikapasado na. Hanapan na nin trabaho. Sa ibang nasyon, arog po kaya ng ginigiribo. Kumbaga, nakapasar, graduado, ay may naghahalat na sa imong trabaho, digdi sa tuya, may naghahalat na ayuda. Sige sanan halat kan ayuda. Imbes na trabaho, ang itaukan sa tuyang gobyerno, ayuda. Kaya kadakol kan hugakon, kadakol kan istambay. Yun po ang realidad sa Pilipinas. Kung tol-tol ang paggogobyerno digdi sa tuyang nasyon, ang mga graduadong ini, mga pasado, matauanin na disenteng trabaho, tarig paragastusan bagayan kan magurang. Kan pamilya kung minsan surug-surug mina turuwang-tuwang magastusan sa makatapos nin pag-aadal sa indang kapamilya. Tapos arog pa kaya ng gigibuhon, papaistambayon, tig para pagastos pag-eskwela, tangani sa nang maka-exam sa board. Dahil lamang iniisip yan kan iba pong mga nanunungdan. Taka ito kan panahon, self-review sa nangani.
Di man nagpapara review center ka ito. Pero kadakol man ka nakakapasar, kadakol man nagkakaigwang tultol na trabaho. Ngunyan, puro na sa napagastos, kumbaga income kan gobyerno. Na so sa tuyang mga kababayan, pati oson. Imbis na tabangan na makakuanin na disenteng trabaho, graduado, pinapatirios ta. Mayo man malalaugan ng mga tultol na trabaho, kadakol na kan mga graduado sa pulis. Kadakol na kan mga graduado sa pagtukdo. Graduado sa nursing. Mayo man mga nalao-laugan ng trabaho, digdi po sa tuyang nasyon. Ini po ang hanapan dapat nin solusyon kan sa tuyang gobyerno. Kan Kongreso, kan Senado, kung papaanohon ining mga graduadong ini, mga pasado, magkaigwanin disenteng trabaho. Simpleng bagay, kundi iniisip kaya kan iba pong mga congressman, kan ibang mga senador, ay basta nga kita marhayan buhay, mga pansadiring interes. Magibunin so para sa kapakaanan ninda, bako man sa kapakaanan kan mga nagtitios ng mga kababayan niya to. Pag-igwanin ayuda ang gobyerno para matabangan itong mga nagpapagal, nagtitirios, kukontrahon kan ibang senador. O, ini sanang sa akap na ini. Kontra baga si Senadora Amy Marcos, tapos si iba pang mga senador dyan, Jinggoy Estrada. Tagosto, sinda sa nagadian magkapkap kan pundo, ay pambihira. So iba, mga kapa kan kwarta na pigpaparapagalan man nga ni kan sa tuyang mga kababayan. Para gasiprot na sa nanganan tinatao, harabo pang itaraw, ta gusto sinda sanan magkamal kan kwarta na buwisali sa mga namamanwaan. Dapat mag-isip-isip man po ang mga arog kay ning mga politiko tao. Si Senador Jinggoy Estrada sana haloy naman bagay ni sa puder. Sige sa naman ang ride on. May ginibo man na kasambahaylo. Mayo na lugod nagkakatabang ngunyan. Natultol daw yan dahil lamang pig-adalan na gusto tao ang gabos na benepisyo tao na sa katabang. I-rehistro da sa Social Security System, sa PhilHealth dapat hulugan. Ay nag-ray ng buhay kung ako nga ni magkatabang na sana. Pertinan buhay kan katabang. Tapos garo may lipa na paeskwelahon ang katabang. Ano na sanang mangyayari kan na sabi nga ni kan among bagayo na sana palan bubuhayon sa katabang. Dapat pinag-adalan mo na ang kasambahaylong ini ni Senador Jinggoy Estrada. So, ngunyan mayo na bagang mga nagkakatabang, ultimo mga tugang niya itong ito, mahabo na. Igwa naman nga kaming purpose, magparakatabang pa o. Amak mo sana yan. Kan panahon, kadakol kan nakuko ang kasambahay, mga katabang sarong. Pero ngunyan, abang sakit na. Ang mga katabang ngunyan, grabe na po ang aarte. Igwa nga ni dyan naghahapot ng magiging katabang. Ano nga, may TV, may aircon. Yung bira social na garo pang opisina na ang dating kan tatrabahon ay niya ako pag-araw kaya ng buhay kaya nangyayari ang mga ginigibo pong likan mga senador, congressman itong bako man talagang makakatabang sa mga namamanwaan niya itong mga Pilipino. O, ini sanang dynasty bill. Iyan dapat aprobaran na nga nang makontrol ang mga politikong sarong pamilya na sana. Iyan gustong magturukaw sa sarong lugar. Arog digdi sa Camarines or sarong pamilya na sana bagaan gustong magkontrol kan politika.
inipuan na masakit digdi po sa tuyang nasyon. Dahil taman tinatawadan ang kakayahan kan pamilya Marcos, kumbaga nakabalik sinda sa indang mga puder. Kaya lang makasuya na, permina sa ng sinda-sindang mga pamilya, puro pamilya ang nagtutukaw bilang mga leader kan sa tuyang nasyon. Maray nga ay kung tultol na leader. O ang pamilya Duterte, gusto baga puro na sa nasindan maging poderoso digdi sa Pilipinas. Dahil na nagsarawa, ugod-ugod na nga ni si Tatay Digong, gusto pang mag-alkalde dyan sa Davao, ay pambihirang buhay tayo ni. Pero antes po kita magpadagos sa ito yung programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karandang Philip. Maray na pagkaaga sa imo, Sirigman sa mga nagantabay sa tuya. Kumusta duman sa mga nagantabay sa tuyang estasyon na mga nakahigya pa para mo yan. Waranin na eskwela, asin syempre waranin laog sa opisina. Anyway, lugod na sa maray kamong kamugsakan. Kumusta sa mga magayagayan pagmati, ngunyan na pagkaldaw. Sa mga shopping malls, karandang Philip, kadakol na kan mga nagyan ato na namamakalakad. Sabi niya ako, ang Pinoy nagtitios, pero pag-abot sa mga pasyon, arugan padangadang na Pasko, saruyan sa pinaggapi, prepararan kan sa tuyang mga kababayan. Magkaigwa kan mga pagpipiripunan, ang bilog na pamilya, maski sa simpleng salo-salo lang. So iba kaya Ate Glenn nakareceive na kanakap? Kamagen? Yako, so iba nakareceive na kanakap kaya may pang salo-salo na. Iyo nga ni. And syempre, sabi nga ni Kanada ko, maski ngayon warang akap, basta may kayakap, ngunya na Pasko, sa malipot ang panahon. Okay na yan, basta bilog ang miyembros kan pamilya. Bueno, karanda Philip, ngunyan na pagkaldaw, may mga aktibidades. Diyan pa lang sa Kamso PPO, gigibuhon ini pong first CSPPO Advisory Group Shoot for a Cause. Kung saan kadakol na mga kapupulisan na naman digdig. Anong next stages ini pong pagrarlabanan kan mga gun owners niyato diyan po sa Kamso PPO. Maghapon ini Shoot for a Cause kung saan duwang aldaw pa lang ining gigibuhon. Ngunya na petsa 7, sundong petsa 8 sa aga aldaw po kan Domingo. Kaya good luck duman sa mga mapaputok. Lugod, manggara na kamo. First time ini sa panahon ni PD Colonel Virgilio Olalia Jr. ang satuyang Provincial Director. And kasubang ginagkasaribot man ang PNP sa pagtaon ng seguridad, nagkaigwa kay ning pagbukas baga. Opening kay nitong Pasko sa Kapitolyo dyan sa Pili, Camarines Sur, kung saan iyon yan haro sa rabay-sabay na ginigibo sa enot o duwang simana kan Desyembre, ini pong ceremonial lighting kan mga Christmas tree, Christmas light, and dyan sa Provincial Capitol, ginibo ini kasubanggi. At sa is, kung apo doon ini, Pasko sa Kapitolyo. Kung saan naging presente, siyempre ang katuya pong Gobernador Luigi Villafuerte, asin ang iba pa mga Villafuertes, and itong mga special na bisita halis sa manlain-lain na mga LGU digdi sa laog kan probinsya kan Camarines Sur. Magayonon man ang dekorasyon dyan sa PPO o kaya dyan sa Kapitolyo, kaya pwedeng pasyaran kayo pong mga magpapamilya, barkada, magayonon ang mga decoration dyan. And kasabay kayang kasuugma, nagkaigwa na palang kayo pong groundbreaking ceremony kayo ng pinagapod na multi-purpose building dyan sa Ligmanan, Camarines Sur, kung saan makukuha ini sa barangay Bagakay, kan Ligmanan, Camarines Sur, nakasindirman si Police Colonel Virgilio Viroy Olalia Jr. at tuya pong Provincial Director. Ang symbolic groundbreaking ceremony na po nini sa pag-ibagakan blessing kay ni pong project site sa pagi po ni Father Cristito Testas
Yaon man si Governor Luigi Villafuerte, Kong El Rey, si Mayor Jesus Camara, Barangay Captain Marisa Ralota, ang PNP personnel, pinanginotan ni Colonel Olalia, Acid Personnel kan Bureau of Fire Protection and Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, asin iba pa mga local officials and stakeholders. Pag natapos na ining proyekto ini, maserbini na evacuation center, aking opisina kan PNP, BFP, and MDRRMO dyan po sa Ligmanan, Camarines Sur. So, nagkagawa na kan groundbreaking ceremony, and syempre magagamit yan, ini pong building na ini, kung saan sabi nga ni maserbing evacuation center, tangon na panahon, dapat may mga programa sa tuyang gobyerno, kita yaw na sa climate change, dahil na yan mapupugulan, tao na ang ma-adjust, magibong paagi kung paano kita makasalbar sa araw kaining mga kalamidad. Kaya evacuation center ang naisipan na itong dok, dyan po sa Patikan Ligmanan, Camarines Sur. Yan baga karandang silip ang sa tuyang informasyon. Oy, pagkabot ko pala, tamang-tama, may nag-text sa President magpaaram. Earthquake drill, simultaneous man ini na pinagsabi mo kasudma. So, siyempre, parte ini kan mga dahin niya pinaglalauman na klase po kan kalamidad. Pinagsabi mo man ang earthquake drill. Diyan po sa laog kan na PPO. And, siyempre, duman sa PRO 5 ang earthquake drill. So, yan ang mga burbisik niya itong barata karon na Philip Dican sa location, Glenda Diaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Pa si Ate Glenn may kayakap na dangon niya na Pasko. Kaya happy na sa iyang Pasko. So iba mamundo pagiraray ta no rin daw nga kami magkakatiripon-tipon, ibang pagtitiripon-tipunan, yawa man magkatiripon-tipon kung mayo man lamang piguro arampangan ay mamundo manggiraray po yan. Kung puro sa naman yakap tapos gutom ayaw ka nga abuton kaya natultol. Hindi sa naandiya ka panindo, kapoy, ay mayo yan. Sabi ka ni Bay, dahil man niya kita mabubuhay sa puro sa napagkamuot, kundi kita magtrabaho, magingo ha. Ayaw nga yan, dahil kita mabubuhay kan mga puro sa nayakap. Ay pambirang buhay tapo inidigdi sa satuyang nasyon. Parehas kayo ng mga global warming na ini, climate change. Kaya arog na po kan nangyayari kan nasyon Pilipinas, kan kinaaban. Kaginibuhan man sa nayanin tao. Ano po itong yaon sa Orasio Imperata? Nagibukan tao na ibang mga kalamidad. Inisa ng pagparakwari. Gisa ng kwari. Ay, siya nagpapakwari. Ano ba baga mga politiko? Mga negosyante. Kaya, dahil tamabasol ang kalikasan kung naanggot. Kung kinakastigo ang kinaban. Kaginibuhan po yung kantawo. Ano ba? Pagparapaludon ang mga kahoy. Ayaw na lamang nakakasagang-sagang kan tubig halis sa taas. Mayo ng mga punin kahoy sa mga agihan ka na tubig. Tapos subukid, karalbuna, pigkakwari pa. Halos gusto na ba mga patagon ang bukid, digdi po sa Camarines Sur. Maski nga na dyan sa probinsya kan Albay, igwa dyan sinasabing Save Albay. Mga politiko man sa nasubuot, nagpaparapakwari dyan. Nakikinabang. Ano man digdi sa Camarines Sur? Ano yan taday nababantayan kan din? Arday kayang dakupon, yan pa ang kahaputan dyan.
Pag politiko na, dahil man kayang kumbaga dakupon kan DNR. Kung halimbawa nagpapakwari si gobernor, si congressman, kaya man baga nadadakop kaya ng mga yaon sa DNR. Kaya basulon ta, DNR ta, ano yan ta, dahil hindi kayang kastiguhon. Pag mga politiko ang nagkakapot kan mga illegal na kwari, pag para paputol kan mga kahoy, kung talagang sinseroan sa tuyang gobyerno, ang DNR na mapugulan ang mga arog kay ning illegal, ano ta, sinda mismo, dahil hindi kayang pugulan. Pag politiko na nasa likod, simple baga. Tapos, ang iba pating yaon sa DNR, na mo kung mga isay na kung makaasta ng mga empleyado kan gobyerno, magkaroon mga hambugon, pagyaon sendang mga opisina, kaya ito sana nagirumduman ko ang senro officer na si Nestor Franz Fortuno. Hindi kang yadigdig ang yaon si DNR, dating DNR Secretary Roy Simato. Ta militar pati ngayon, kasturang kang yadigdi sa buhi. Pambirang pag-uugali yan. Pambira niya ako inita, arog kayo na ugali kan senro officer na ini. Dahil ko po yan malingaw-lingawan na pag-uugali na yan kan opisyal kan sa tuyang gobyerno. Imbes ka mong irerespeto, ay daita, kamo mismo, dahil nga ninindo kayang pauntukon ang mga parakwari, digdi sa Camarinesor, sa siyudad kan Iriga, Kampanao. Ay inda, hindi magparasaragin-sagi na, una mo, kamunan mga oragon, poderoso. Alaga, dahil manindo kayang kontrolon ang mga parakwari, ang mga paraputol nin kahoy. Tarakot man kamo na kamo ang tanggalon sa posisyon kan mga politikong ini. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya niya ako, ay mayo, pag-arog kay ng dalagan kan na paggogobyerno niya to. Mayo ng ibang inisip, basta sinda nasa poder. Poderoso. Pero ang mga dapat dakupon, na mga nagpapara-illegal digdes sa tuyang lugar, dahil maninda kaya, pag politiko, pag negosyanteng poderoso. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya dahil magparasaragin sa akin na una mo, kamo ka mga oragon. Pati ang media, kalaban, pag natuyawan kamo, kansala. Ay, pambihira. Gusto nindong pagtatakuton. Kaya minsan suya daw ako si DNR Secretary dati Roy Simato marhay sa ugali. Pagabot lugod digdi sa mga sinro officer ay mga abusiran iba. Una mo kung sindanan may sadiri kan kapalibutan. Sabi nga ni kan stop ka ito ni dating DNR Secretary Roy Simato. Sige na nga sir, kaulayan na ta. Mayo naman yung kaulay. Biglang magsabal-sabal yan. Sinro officer dati kan Iriga si Nestor Franz Fortuno. Magali ka nga digdita mga militar pati niya. Ay, ang bihira niya ako. Pag-arog na kayo nan ugali kan sinro officer. Hindi ako, uminali na sa nata. Pati nga ni si kandidato pa sana ka ito sa pagka-congresswoman, si dating congresswoman pinsan pa niya, si Teacher Jo. Nakubhanan, ayan ngayon itarog kayo ng sinro officer, samantalang pinsan ko pa. Pagkabalasubas ngan pag-uugali. Ayun na lang pinag-interview ko si dating congresswoman Teacher Jo Salportuno. Pag-arog po kaya ng mga opisyal kan sa tuyang gobyerno ay talagang kay maasinso ang gobyerno. Una mo, sadiri na nindan kapalibutan.
akong karo respeto pag-arog po kanan mga opisyal. Kaya minsan sa parte po kan media basta nasa tama man ang sa tuyang gibo. Ano man matakot kita sa inda. Kumbaga sinda dapat ang magtultol itong mga balasubas na mga empleyado kan sa tuyang gobyerno, mga opisyal kan gobyerno. Tadyan sana nagpapahiling na ginagamit ninda ang puder. Narumduman ko na naman pati kita kadakol na kitang mga nakasabatan man akon minsan mga opisyal nin gobyerno na mga pasaway man, minsan ang pag-uugali mga sa barbaro. Na iba arog kay to ki dating alkalde Nena Borja kan Banwanin Balatan huna mo sa diri na subalatan so kadagatan sugoon baga so chief of police kay to si dating Police Major Mendolito Barameda arestuhon ning medyang ini pinaresto ako ipambira niya paparataraman so agom si John Borata kunyan ngayon spinal pilor ay pambira man niya ako talagang alkalde sa ini balata no malata kan dawgon baga ni dating alkalde di puntong Erning Bares Bagasbas dahil na siya nakabotwa dahil na lamang nang ganang alkalde dyan sa Banwan kan Balatan busira. Sa panahon sa na yan, sabi ni dating Presidente Erap Estrada, ang mga Duterte ba kan sindaman niyaon sa posisyon, ka mga Oragon. Yan sinda naman ang liniligis. Kaya, whether you like it or not, pag panahon na, ay mayo kang magiginibo. Para los balusan sila. Yan, dalagan kan politika sa Pilipinas. Kaya kita maasinso, sindanganing mga yaon sa puder. Kan enot abang rarahay, nagtatarabangan, so pamilya Marcos. Ka Duterte kan panahon, nagraray na baga kan iribahan. Kunyan, nagdodorolisan na kung sa orig. Kaya ang birang mga pag-uugali ni kayo ni. Kaya paano tutubudan kung arog po kayo niyan mga leader sa Pilipinas? Kita nga ni mismo mga namamanwaan na imbesindan magpaarog nin tultol na mga pag-uugali, magtarabangan, sinda, palugodan mga pasaway. Tapos mga nakapalibot man, mga alipuris, mga agit-agitan. Mga marisol, pigpaparasol-solan ng sendang mga among. Iba man so, nagsusolsol kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Iba man so mamarisol-sol kay kay Presidente Bongbong Marcos. Ini po ang nakakaraot, ini mga sol-sol na ini. Kung day pagparasulsulan ang presidente nin mga bako man makatatabang maray nga niisip man ni dating Presidente Bongbong Marcos Jr. tol pa man kung arog kan pag-iisip ni Inday Sara pero may pagkasarapang ani naasta baga ni Vice President Sara Duterte, mas malala pa sa pag-uugali ni dating Presidente Digong Duterte, ang klase. Kumbaga, mas nakakalabaw pa nga ni ang pag-uugali kay ni. Pero kaya nangyari, spoiled brat man ining daughter na ini ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Bagay, may kasabihan baga, like father, like daughter. Kaya arog ka ng pag-uugali ni Vice President Sara Duterte.
ito nga ni nagarumduman ko itong dipuntong gobernador, Congressman Louie Villaperte. Ito may aki man itong medyo kunyan man. Ang panahon, puro barumbado da. Kunyan naging pastor na. Kaya pala niya para suntok. So aki ni LRBing si Bong Villaperte. Siya nga ni pala nga kan panahonan pamanggad ko ito hindi puntong LRB maisog man dato nanununtok man kaya pala naaraw kaya kung minsan kundi ngunyan tol-tolo na da ito si Bong Villaperte pastor na pala kaya kita magngalas kung nanugali ni Congressman El Rey talagang may pagka-baroknitan man nananagam-tagam sabi ni sa Iriga. Para loko-loko kay Kong Elrita pag iyo na yan nagtaram sa pamilya Villaperte. Hindaman sa nadoy. Minsan may pigsusugadan man po kaya ang pag-uugali kan sarong aki. Kumbaga minasugad sa naman sa magurang. Kaya alam kung nakakalawos pa sa pinagsugadan, yaon po dyan ang problema. Kung mas malala pa sa pagsugad. Ay makonsuelong buhay tayo ni. Nagpapakonsuelo na lang kita kung magpraisip kita nin konsumisyon sa Pilipinas. Lalo sa nakitang may stress sa tuyang mga pagkabuhay digdi sa tuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Wala po kitang 57 minutos makalampas ang alas 7 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga pagarumdom. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ka. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot palungit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot palungit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Maugmatan sa baton ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Anuman ang kadepesilan na sa tong inagihan, perming magsarig sa mahal na kaglalang. Pamaskong mensahe, hali sa minasunod. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 59 and Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Lidil Forahil, Officer in Charge. Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City, care of Attorney Rico Borromeo. Mr. Carlo Batalia, former board member, Camarines Sur. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Honorable Rodolfo Pong Ramos, Municipal Councilor, Batu, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal. SFO 4, Dexter Prades, Officer in Charge, Nabwa Fire Station, Nabwa,
Camarines Sur. Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr., Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Pasakaw Municipal Police Station, Pasakaw, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Officer in Charge. Intel Operatives of Nabua Municipal Police Station. PSMS Salvador Ampungan Jr. and Family, Santo Domingo, Iriga City. Iriga City Police Station, Intel Operatives. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and Family, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey M. Barasina, Acting Municipal Fire Marshal, Bureau of Fire Protection, Baaw, Camarines Sur. Honorable J.M. Amoroso Grimaldo, City Councilor, Iriga City. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and Family, Perpetual Health, Iriga City. Eva Wogan and Family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and Family, San Francisco, Iriga City. Emmanuel Altesa and Family, Santiago, Iriga City. Emilio Teo V. Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. And Mr. and Mrs. Mark Roger and Julie Ann Enriquez and Family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Merry Christmas! Wishing your holiday season be filled with the sparkles of joy and love. Merry Christmas to you and your family. Christmas message from Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House, J.T. Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, care of George Reyes. Zion Castle Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnanda Day Robles Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, care of Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. They also sell milk tea, fruit soda, iced coffee, and student meal at very affordable prices. VetZone Animal Clinic, door number 3, Benito Ho Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Renel and Catherine Ibareta Capalos, Santo Domingo, Iriga City. Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, SSS, Iriga City. Miss Maridel Verosa, Head, Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City. City Disaster Risk Reduction and Management Office, Iriga City, care of Jas Botor. City Budget Office, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and Family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Cristal Villa and Family, San Nicolas, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Architect and Mrs. John Christian Di Maywat, San Nicolas, Iriga City. Engineer Chito De Veridico and Family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. Pashis Singh and Engineer Roger Surilia Dasa, Licensed Civil Engineer, Real Estate Broker and Real Estate Appraiser, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Cell phone numbers 0998-990-5521. Merry Christmas and a bountiful New Year! Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ikuha na kitang 10 minutos. Makalampas na alas 8 nin pagkaaga.
salamat sa mga parantabay niya to dyan po sa Antipolo Old Navoa, Camarines Sur. Ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Asinman, ki dating Kagawad Lou Villano. Kumusta sa UNEP High School Batch 87? Maray pa si Jenny Oleya. Sige sanaan pakipiesta, pakibaili baga. Para hayahayan mo nga. Tigaag na nga na kung magduman ki batchmate, pinsan Christy Serdan Cortez. Mansaragay ta 1,000 sana da. Ay, 500 sana balikan. Diba si Mayla Cortez, tapos si Marites na Osera. Hindi niya ako makakaiba sa Indo. Pasiring duman sa ragay, pambihira. Maray init ang mga hayahayan buhay ng mga batchmate, classmate. Higi sa nabagan mga harapi-happy. Nahiling ko, kan pista sa La Medalla. Yaon man duman sa grupo na naman. Yaon si Cor. Si Nong Awa. Tapos, dumang ki classmate Dolly Briñas. Lydia Namuro. Tapos itong iba pa. Mga baile pati o na mga itik. Sige sa mga pagindig-kindig. Pamira niya ako. Mga pabaili yun ini kayo ni duwan sa Mr. and Mrs. kayo dito. Yan mga classmate, batchmate na lamang na-stress sa buhay. Kaya binaba, nandyan sa San Miguel. Hindi sa Iriga. Mga relax. Araw kayan. Pero iguana naman kitang gada na batchmate. Classmate si Ols Amparado. Pinawian na pala nin buhay. Condolence sa pamilya ni Ols Amparado. Maswerte pa man giraray kita. Buhay pa man kita. Dawa pa no. Kulang bagay pamanan maglawig-lawig pamanan sa tuyang buhay digdi sa kinaaban sa mga batchmate. Bagay si Freddy Panggangani. Pero may 7 buhay karo ikos. Ada ko lang inaagyan na aksidente pero ay still kicking in alive. Ayan matibay na batchmate si Freddy Panga. Arog sa naman po kayan ang buhay. Kumbaga, painot-enot sana. Hoy, nasa 111 pala na beneficiaries ang nakareceive ni na cash assistance allowance halos ki Mayor Suliba sa paagikan na assistance in crisis situation program. Maugmang bareta ini extended pala ang financial assistance sa 111 beneficiaryo sa ginibong distribution event na pinaggibo mismo duman sa City Disaster Reduction Risk Management Office Multipurpose Covered Court kan nagtalikod na aldaw. Initiative under the Assistance Individual in Crisis Situation AICS program aims to provide support to individuals and families facing financial hardships. Mayor Rex emphasized the importance of addressing immediate needs, particularly during these challenging times, and reaffirmed his administration's commitment to fostering a caring and inclusive community. The recipients coming from various walks of life expressed their heartfelt gratitude for the assistance, which many describe as a beacon of hope in difficult circumstances.
Speaking to the beneficiaries, Mayor Rex highlighted that the program is not just about financial aid, but also about giving people the dignity and encouragement to overcome their struggles. We are here to ensure that no Ergueño is left behind, urging the public to continue supporting one another as a community. Di nagray na. Arriba Iriga, o da mawawatak, o da itsa pera. Digdi po sa Iriga, makonselo ang dalaga na naman kan politika, ngunya na nagdadangadang na eleksyon. Nagwapat akong bareta na sarong maestra dyan sa Santiago Integrated School na nagpa-picture ki Attorney Pichi Alpilor, alagad nagtutukdo dyan po sa Bao Community College, nahiling sa picture durante kan okasyon dyan sa Santiago Integrated School Pig para tarama ni Ma'am Chi Bermeo. Ini man si Ma'am Chi Bermeo pag natunugan na igwang politikong sa picture pa sana. Nagtutukdo ngayon ni digdi sa Bao Community College tapos nagpa-picture kay Attorney Pichi kaya parang yaman subuot. Ay santi si Ma'am Chi Bermeo. Nakikisaw-saw man sa politika. Bako man politiko. Ay, naku buhay. Kaya sa mga scholar ka ito, kan madaog sa agom. Ay, dyan sa Santiago Iriga, pig para harali. Kan Kapitolyo Provincial. Kan magkandidatong kapitan si Noli Bermeo, nadaog. Ay, ang goton din ni si Ma'am Chi. Ngaya, aralion mga scholar na yan sa Kapitolyo din ni Santiago. Ay, pambira. Grabe. Kunya naman sarong teacher dyan sa Santiago Integrated School na nagpa-part-time man naman sa Bao Community College. Anpig parayam-yaman, tanahiling ngayon sa picture na magkataid, nag-selfie ngayon. Kasi Attorney Pichi Alpilor. Ay pambihira, pag-arog na po kayo ng dalagan. Grabe man. Grabe na bagan mga pamumulitika digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Maray dyan sa Albay ta, save Albay da, isave yan quarry. Digdi man sa Camarines Sur, come sure. Ay indang mga buhay tayo ni sa Albay may buhay. Kaya nagka-atras si dating Governor Grix Lagman na kandidato man pagka-gobernador kan probinsya nin Albay. Digdi man sa Kamsur, iba man. Gusto maging sigurado ang laban kaya pigpapara didisqualified si Bong Rodriguez sa kasi Philip Fortuno. Ay pambihira niya kung mga politika inidigdi sa o politiko inidigdi sa tuyang lugar sa Rion kan Bicol. Pero an Albay tuninong pa man ta save Albay kita man Kamsur. Gusto man bayang solohon ang Camarines Sur kan sarong pamilya kaya disqualified na yan mga kalaban. Kung totoo man ang disqualification case na ini sa duwang kandidato digdi sa Camarines Sur na si Bong Rodriguez saka si Philip Fortuno. Tayo ni si Philip Fortuno, American citizen. Si Bong Rodriguez man, iba man. So, pinag-file na kaso. Pambihira. Kaya, ini po ang dipisil sa dalagan kan politika ta. Una ko baga, mag-ianak kalaban si Bong Rodriguez sa kasi Philip Fortuno. Ano yung tabig papala di-disqualified? Nagangahulugan, may mga laban ang politiko ini. Pag-araw kaya, napigiinitan nga ni. Kaya, bako po yan makangangalas na ang pagona gayon. Milita mga pinggo-pinggo na mga kandidatong ini, mayong laban. Estado baga ang pamilya Fortuno digdi sa ano yan Rinconada sa 5th District kan Camarines Sur. Kaya
pigaarog iyang kayan si Philip Fortuno, si Tokayo. Aram na baka ngaya mapaling-paling ang tao di sa ringkunada di madaranin kwarta. Pag Fortuno logo do, di orola so kalaban. Ang paghuna ninda, sinsilyo ang mga kalaban digdi sa Camarinesor, sa ringkunada. Hindi pa kasiguro bakong basta-basta ang laban sa politika. Minsan may panahon na pwedeng maula ka man. Sabi ni paring Ira, whether. Whether you like it or not, kung dahil lang madara sa kwarta, pwedeng magkaorola man sinda. Hindi pag sinabi ng money talks is the root of all evil, tapos ang kaso. Mawawara na so kasabihan kan komelik ito na Vox Populi Vox Di. Voice of the people is the voice of God. Ngunyan, voice of the money is the voice of the people. Ay inda. Bako na an may boses tao, kundi an may boses kunyan, kwarta. Kaya sabi ba kan simbahan, nakakaraot ngaya kung mamuot na kita sa kwarta. Kung namumuot na ka sa kwarta ang mga tao digdi sa ringkunada, saka sa Camarinesor. Kaya iyon na po yan, nararaot na ang Camarinesor. Kaya di ba ka nag-asinso kita, naisip na sana, come sure. Terming sinisigurado na sanaan kwarta. Hoy, kumusta man kay Engineer Paulino Laganson, dyan po sa San Vicente, Batuca, Camarinesor. Siyempre ki dating konsyal Sani Maestrado kan iriga sinman ki Amor Mio Agaw dyan sa barangay San Agustin. Kumusta man ki Dante Oliva Jr. dyan po sa Santo Domingo digdi sa siyudad kan iriga sinman ki Director Dante Oliva. Si Director Dante Oliva makonsuelo man ini pagyaon dyan sa sanggunang panlungsod kan iriga. Kanya na naging director na siya. Kan pinagahapot so Casoreco 3. Ano nga ito nag-director ka man? Ano man yan pwede mong gibuhon sa Casoreco 3? Ay ako nga, sinugo nga ako digdi. Kan manehamento, kan Casoreco 3. Ay pambira niya ako. Kanday ba siya pigahapot? Sige sa nanturog-turog, pirong-pirong. Kan pigahapot na, tomerada na. Hindi nagkaorola, so Arriba Oliva kontra Oliva. Ayaw bagang naginibo, kan pigpaparapot si Consal Dante Oliva. Si Mayor Rix Oliva, ay. Sinisimbag man Director Dante Oliva, kung ano mga kaputan. Ito sa nang legislative inquiry, nagparapagal sa nasosyudad. Ano ang nangyari? Ayaw man po bagang nangyari. Nakasuhan si dating Alkalde Manil Alpilor sa mga pag-iriba. Ayaw man. Nagparapagal sa nasanggunang panlungsod kan iriga. Kadakol pang mga empleyadong naapektaran, mga nasaktan. Mayo man na kinaabta na tultul. Hasta ngunyan, magkaalyado na naman si dating Alkalde Madil Alpilor saka si Governor si Congressman El Rebilla Ferte. Ano na naman ang gigilibunin da? Ayaw na. Goodbye Philippines. Paparapagal sa naman sa Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat. Pag nagkakasararo na, mayo naman sila magiginibo. Sa Casoreco 3, daw na ipahuros maninda
So, singil sa kuryente. Kaiman baga, kaya nga ni, kumbaga, mag-effort ang sanggo na ang panlungsod ning sumakakatabang sa syudad ba kung puro sa naman mga pagwapuan, o naman mga kagawad, kung isay naman ang mga maghapot, tapos turog man sa pansitan ng iba. Si Consal Gigi Vargas nakikipaglaban man kuta, mayo man maginibuta, solo-solo na. Binarayaan kan mga pag-iriba, kaya masakit pag-arog po kayan ang laban. Tapos kung nagkakasararo na, so magkasuruhayan, mayo naman maginibo. Ang grupo ni Vice Mayor Edsel Di Maiwat, ang Consumers Watch Group nga ni, nahiling ko baga, baka uman para sa consumer, so mag-aalok nin consumers, na nakabugtak sa mga Consumers Watch Group, mga paninda. Ayun yung naarog kayo. Dapat so kapakanan kan mga konsumidores. Kung baga watch group ka mo, ako dahil ko tinatawanan ng kakayahan, yun na ang nagsalo. Kan Consumers Watch Group, yun si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Kaya lang, yung taarog ka ng mga nakabugtak. Pero online seller na baga. Consumers Watch Group. Baka uman para sa mga konsumidores. Una pa pangirit lang po ako sa mga inaasta kay ni Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat. Pigpaparasabi daw, turog, pwedeng gisngan, gisong man baga. Hindi nagpaparaturog-turogan sana sa kapakanan kan iriga. Digdi maaaraman ta sa masunod na eleksyon kung isa'y talagaan talagang pwedeng mag-rainar sa batalyanin politika. Sabi kan iba na mga hinahapot ko, kumusta man niya ako ang laban sa Vice Mayor? Hindi nga niya pwedeng dihaduhon si Consal Gigi Vargas. Paghuna nga niya, madihado niya yan. Ay niya ako, pambira. Kaya ngunyang baga, kadakol na kan mga political ads tulos ni, ano yan, Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Garo, hinahadit man siya. Garo nga, kung kayo tumahigos ako, dino-double time man ang higos kayo ni Consal Gigi Vargas. Pag-abot sa laban, naroman sa nitong bulang, hubin pa. Si Consal Gigi Vargas. Away ni veterano na si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Pero, daw sa laban na kung minsan, bagay, pag-abot sa basketball kaya, kung sa basketball, pag magulang na. Daog man sa kamada, ining si Consal Gigi Vargas. Pero pag naghahalo yan, kung sa bulang nakakalamang sumatagas. Kaya lang pag nainutan man, tama, kung makilikili, ay dadaogon man si Vice Mayor Edsel Di Maiwat kung makilikili tulos. Naghahalimbawa sana po sa bulang na relawan sa politika digdi sa syudad kan iriga dahil nakitawag para kumbaga kainit na gayo arog kayo ng politika hobin sa kagurang ang maglalaban ngunyan kumbaga senior citizen naman kayo ini si Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Si Consal Gigi Vargas talagang natagbuan pa ang pulso. Kaya ang laban kan doang ini makonsuelo. Dahil magtamyang sabi nga ni Ken sa irigata baka ngaya maarog kan laban duman sa partido. Ni aga mulak sa kakan 20 bilya na dahil naagahan. Nadaog si Aga. Naagahan na kaya. Kan matanga pa gana pa si Aga Mulak. Kan maagahan.
Daog na si Aga Mulak. Pakonsuelo na sana po kita. Then ay nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Viares. Sa lado technical si James Oco. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.